Emma ndagufitiye inkuru. Mbarira nanjye twumva. Zirababaje. Ibabaje gute? Urazi wa muhungu dusohokana? Ah, ndamwibuka. Hewe, yaraje ino. Ivyo nari nzi yuko azokora sivyo yakoze shawe. Hewe, umva, twa twavuganye yuko aje yuko tuzoca tugira mariage, ine yashitse ngaha sivyo, yaranyihindutse. Mbere zashira ubu afise uwundi, kuko nta kuntu muba mwarabipanze mu nyuma akakwihinduka. Tena urazi ko abadiaspora babesha, nawe nyine baba bafise abandi bakunda, uraraba neza. Reka reka, yarababaje umuntu nari nizeye déjà. Pole sana, kimwe gusa mubwira ati: "Chéri, je nimba unkunda uzova ino tugize mariage." Niyanka basi uca ukaraba imyaka 5 ha. Be. Yes, baby. Ko wambwiye nibaza yuko tuzatugira mariage, none ko mbona umenga sinzi. Baby, ndabirimo kandi cane. Hari ibintu gusa ncirukamwo, ariko as soon as possible nzagushira mu rugo. Birashoboka? Trust me. Okay, I'm waiting. So you know I love you. I love you so much, babe. Araguma ambwira ngo ariko aritegura, ngo yaje atiteguye neza, ngo niyagaruka ngo nizo tuyigira, ndarusha. Mbe nyene nta makuru yakuze wawe? Kuze wanje? Ah, kuze wanje araho, ameze neza, aheruka no kurongora. N'igikorwa kiri aho casamye, sinzi naho yagikuye. Mwere twe mu muryango iwacu hari abakobwa beza, ewe narumiwe. Ntatari. Ni hatari kweli. Nge gato. Allô? Oui, wamaze gushika. Okay, guma nyene ndaje kugutora. Eh. Ino situation iriko irantera ikibazo. Raba, gira wibaruke, nta kazi mfise, ntituragura ikintu na kimwe c'umwana, ntituragura impuzu z'umwana. Je bino bintu biranteye ikibazo by'ukuri. Umviriza ndakubwire be, bwira, ubuzima bwose bufise intango kandi bukagira n'iherezo, siko? Fola, nico ndiko ndagerageza kukubwira, bro. Burya wewe umeze nk'umuntu ariko aronderera urushinga hano mu mwijima. Kubera ko uriko urata umwanya, bro. Kubera ko uriko urarondera ibintu bitarondeka, bro. Fola, iki gisagara kirimwo abakobwa benshi beza. Ni gute Fola uriko urikomporta gutyo? Wewe wibaza ko twebwe ivyo bitunezera nk'inshuti zawe, turiko turakuraba umeze nk'uko? Fola, umukobwa wasize ngaha 2008, nta Facebook, nta WhatsApp, utwaye agafoto gusa, wahangayitse uriko uramurondera igisagara kizima, wamubuze. Bro, raba ingene usa, bro. Aho nubona ko uri mu kibazo, uri kurishira mu kibazo wenyine. Umva ndakubwire, Fora, buriya umutwe utiyumvira uruhisha amaguru. Nibyo biriko birakubako, man. Gerageza ugaruke mu kibanza utegerezwa kubarizwamo. None uzokwicwa n'agahinda kugeza ryari, Fora? Ikindi naco, bro, je mbona ko ruri guta umwanya, kubera ko igihe kihaciye ni kinini. Wewe wagiye iterambere ritaraza, wamusize ari mutonya. Ego, uvuga yuko wagiye ngo utwaye ifoto yiwe, mugabo sindi si yuko wamuronka, kubera ko ubu yarakuze. Kandi ushobora kuba wasize yitwa Greta, ubu akaba yitwa Gege. Ubunye sinzi uwo mukobwa uvuga jewe noba ntarabona muri iyi cité canke ntazi. Rero jewe icyo mbona ni uko woreka guta umwanya, ukareka kwiruhisha uguma wibabariza umutima ku muntu utazi iyo uzomuronderera, utazi ngo ageze aha. Ashobora kuba yaranarongoye, yagiye ku wundi mugo, ugasanga uri guta umwanya wawe. Hama Imana nimba yarashatse nibungenga kino kibondo, ndibaza ko n'ibindi nibyo bidufasha. Reka kuba wihebura cyane, si byiza. Reka twizere Imana gusa. Be. Bebe. Sometime ndiyumvira nimba Imana ihari, twe yaratwibagiye. Abakobwa ni benshi ngaha mu gihugu cy'u Burundi, kandi ni beza, bafise akaranga n'imico y'ikirundi. Jewe sinumva impamvu uguma wiruka inyuma ngo mpaka ngo uronse ngo uwo mu Greta wawe, sindavyumva. Uwo mu Greta wawe ushobora gusanga yaragiye ku mugabo, ugasanga canke yoba yibereye mu bindi vy'iwiwe, asigaye ari indaya, ukaba uriko urahangayika umurondera. Je mbona uriko uriruhisha mu mutwe, Fora. Je sinibaza yuko uri Fora nyene wa kera. Wewe wagiye twebwe tuwuzi umwana wa oncle, usigaye umeze uko. Oya, vraiment, urateye ikigongo. Uri mu ntumbero yo gusara kubera umukobwa utazi, wakuze ubona, mwahuye mukuze, mudasangiye n'amaraso. Fora, urafise imodoka, mwebwe bisigaye bikugora kuyigenderamo ngo ugire mu barabara kugira muhure n'umuntu mutahanye gahunda. Abakobwa ni benshi, Fora, reka guta umwanya. Uzohava ugira ikibazo co mu mutwe, kandi hariho abantu boza bakakuba hafi, bakagukura ibibazo byose vyoba bituma uguma wiyumvira urya mukobwa. Ehe, basi ndakugira inama. Je mfise abagenzi benshi b'abakobwa, kandi ni beza, kandi ndabizi yuko harimwo abo muberanye. Dutegure party, ntumire abagenzi banje, ndabahe invitation, ndababwire yuko hari umubro wanje yaje, dushaka gutegura nyene ikirori. Ndabizi bazoza nibakubona ukuntu umeze, ukuntu usa. Hoho bumvise yuko uri no mu diaspora, sinzi, bazoza bikaraga imbere yawe, vraiment. Kandi ndazi yuko utazobura umukobwa ushima. Rero reka guhangayika. Ikindi naco, nkiyumvira ko bwoba ari ubujuju bwa twebwe Abanyafurika tudategura akazoza kacu, tukuma mu cizere ngo Imana izobikora. Bebe. Ndagukunda, simba nifuza kukubona wahangayitse, kuko dufashe kahise kawe, uko bukeye ko bwije ndakugirira impuhwe. Ndagukunda gusumba ikindi kintu cyose cyo kuri ino si. Niyo mpamvu nimba ubona mvise ibyiyumviro, ndiko ndiyumvira, mba ndiko ndiyumvira wewe, mba ndiko ndakwiyumvira kugira ntugire ikibazo. Gusa nk'uko wabivuze, Imana idufashe, Imana idufashe ubyare neza, turonke ibikoresho by'umwana. Sinifuza yuko wokwiyumvira iby'akahise, sinifuza ko wokwiyumvira ubuzima bwahashize. Niyo mpamvu ndagukunda cyane. Rero iyo ibintu bitako biragenda neza, ndahangayika cyane, ndahangayika nkabura amahoro. Gusa ndagukunda, ndagukunda kandi cyane. Turahari tubigufashe nk'abanyamuryango, mugabo ntuheranwe n'agahinda. Umviriza ndababwire. Ico umutima ukunze, isoko zisumba inyama. Ibintu vyose muriko murambwira ndavyumva kandi cane rwose. Nimba hari ikintu ca mbere nizera muri buno buzima, nuko sinzokwigera nja kugwa mu mosha mabi ndabafise iruhande yanje. Muri abavandimwe banje, twarakuranye, turazinanye. Mugabo narabaye muri Amerika igihe kirekire, narahuye n'abakobwa benshi, haba abazungu, abirabura, ariko ibyo nabona nagerageje gukora vyose narakoze, ariko umutima wagumye unyishuza umukunzi wanje mfise w'isezerano. Ndababaza mwebwe, murazi amarangamutima y'umuntu ico asobanuye? Murazi uguhitamwo k'umutima w'umuntu ico bivuze? Greta mfitaniye isezerano nawe kuva mu buto bwacu. Ntako ntagerageje gukora ibindi bintu vyose bishoboka, ariko umutima wanje wagumye unyishuza Greta. Bisigura gute? Nzokora uko nshoboye kose kugira bikunde, kuko ndabizi nawe ubwiwe ahari ntatekane mu mutima. Uko umutima we wanje wuzuye intuntu n'akabonge, ndi sûr et certain nawe niko vyoba biriko biramushikira muri aka kanya. Fise isezerano nasezeranye nawe, kandi igihe cose nabaye hanze y'u Burundi nagumye nsengera isezerano ry'iwanje, nizera yuko bitebe bitebuke nzoshika nkahura na Greta wanje. Rero iyo bivuze yuko umuntu akunze, aba akunze, kandi urukundo ruza rimwe mu buzima. Tumva ndababwire, nimwibaze yuko ibindi ko ndabikoreshwa n'ubujinga. But anyway, let's close the chapter. Mushaka dusohoke rero muri weekend, tuje kurya amahera? Umva gute? Uvuze ngo dutegure ibirori byo muri weekend? Ibyo ntibaza ko uyu muri abarodiya cyane gusumba jewe. Fora, impamvu turiko turakubwira gutya, twebwe turababaye, si uguprofita amafaranga yawe. Uriko uranyumva neza, Fora? Nibyo, ukwizera kwimura imisozi, ariko nagira ndakwibutse ko ukwizera kutagira ibikorwa nako kuba gupfuye. Marlene. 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 Ukora iki ngaha? Mbwira ico uriko urakora ngaha. Ndiko ndarota canke ndi mu nzozi? Ni Marlene nzi. Marlene, kumenga ntunyumva. Waje gukora iki ngaha? Mu nzu y'umugabo wanje, ukacuza ukibaradura neza, ukica no mu ntebe uka None nturindire mariage? Je naje kuryoherwa. Marlene nyene, umbwiye icakuzanya aha, iyo ahandi je numva inzigo. We. Marlene, mbwira ico uriko urakora ngaha mu nzu y'umugabo wanje. Marlene! Ugira urwane. Marlene, ubu nyene shaka umbwire ico uriko urakora ngaha mu nzu y'umugabo Ugira wanje. urwane, ndiko ndakubaza. Ndiko ndakubwira kandi unyishure. Hehe. Umviriza, je Ushaka kurwana, ushaka kurwana, ushaka kurwana. Uri gukora iki ngaho? Uyu nawe akakora iki ngaha? Waje gukora iki wewe? Uyu nawe akakora iki ngaha? Egera ngaha kwanza, egera ngaha. Mba. Kubera ko ushobora kuza wewe utambwiye. Umviriza. Waje gukora iki? Chéri, nimaka ndakunda, nimaka ndanze ndakubwiye. Niyo mpamvu ndanakurondeye no kuri telefone ndanakubura. None ndakubaza Kumbe kumwe ikibazo. n'aka gakoshwa k'agakobwa k'imaya Écoute. yambaye n'ishati yawe, ndabira mu nzu. Ah, chéri, urambabaje tellement que Bébé. sinzi n'ibintu bivuga. Je na mama wanje arinze aza kundaba atambwiye. None Iryo niko saba nkorera. Chéri, ni maka mama wawe. Je na Umaze mama nico kumbura kimwe. kw'itelefone. Je na mama wawe nico Umaze kimwe. kumbura Chéri, reka kw'itelefone, kuntera urarindira. inzigo. Bébé, urazi rero ndakubwira n'impamvu. Urashoboye gusohoka. Chéri, eh? Urashoboye gusohoka. Sohoke? Yes. Nibyo kurambwira? Urashoboye gusohoka. Umva, sohoke mve ngaha. Bébé, sohoka, turavugana ku telefone. Ok, reka ndakuvire mu nzu. Ariko Sohoka. ibi bintu bihabaye, tu vas le regretter. Kuba Marlene ari ngaha, Urabiregretta. ariko turabiyaga ku telefone. Urabiregretta, Get out. reka ngende. Get out. Bébé? Urashoboye kumbwira ikintu cakuzanye ngaha muri salon? Naza kumena amatwi muri chambre. Wanse kumena amatwi. Chéri, we ntora yuko waswe guteza uruhagarara we. Ikibazo nyabaki? Je nta ruhagara nateye. Urabizi neza yuko nakira abantu benshi b'abashitsi. None bagusanze ngaha naho? Ivyo je ntavyo narinzi, vyose ivyo wikeka. Ntavyo baruzi? Okay. Namba sinkinezerwa, uracanga teterwa, ubuzima no kwengenga, udafise ntuzigenga. Mana, muvyo nkora nkeneye umuco, ndi nayo magogo zimbe yambwira kuntu njoho baratamira ntorudukorotse, nkabakamira bampera mu gitobotse. Ubuzima ni katiyabwa, nanje mba nkeneye ibihinda, nukubura si ukwiyima, agatima ariko atembagana mu nda. Urakomeye, wambangira agati co ndakwibaritse. Urashobora kundangira uno muntu? Uyu muntu? Yego, uyu mwigeme. Oya, oya, ntabanzi. Ntakundi. Bro, ni wewe? Jewe man. Makuru y'iminsi? Safi bro. Fola. Kamera. Iminsi myinshi kweli. Nyatari mzee. Fola. Yes man. Amakuru y'imyaka? Amakuru ni meza cyane man. Bro, warabuze. Nari narabuze gatoya inyuma ya ca gihe naragiriwe ibakwe, ndonguruza ndaja muri Amerika. Rero naheruka kuza vuba. Biragusa. Biragusa n'ukuri. Hama Yego. imyaka ni myinshi. Cane Je gose. nagize ibakwe, ndarongora. Wow. Ndababaye kuba ntagize amahirwe yo kuba ku bugeni bwawe. Wagize mariage? Oya, sinagize mariage, ariko mbana n'umugore. Byashitse namutera inda. Yego. Ubu turabana. Ntituba kure, tubaye inyuma gatoya. Kandi ubinkundiye, unyemera nkakwakira muhira. Sure. Tugende nta kibazo. Ya, hariho. So Fola, Yes bro. nkuko nabikubwiye, hano niho muhira. Yego. Urabona ko atari kure. Baby. Baby, ngwino. Okay, basi. Okay, chara, okay. Okay. Be. Witwa Fola. Mugenzi wanje wo kuva kera. Kera cyane. Fola. Yes. Nkuko nabikubwiye, uyu ni umugore wanje tubana. Yego. Hama bwira, ndakuzima niki? Cyacu cose man. Nawe yoba amazi nta ngorane. Ya. Hama mu gishingo cyo kutagora umugore wanje, kuko urabona ko akuriwe, reka ngende kukubikuzanira, sivyo? Nta kibazo. Be ngiye ku butike. Greta. Koko ni wewe? I don't even believe my eyes. Greta, vyibura nshobora gusanga ndiko ndarota. Kumbure mu kanya ndaza kuvyuka mve mu ndoto. Ushobora no kutizera ivyo ndiko ndakubwira. I almost spent all the days ndakurondera wewe. Nakoresheje inguvu nyinshi cane, ntako ntagize, ntaho ntagiye, nta kintu na kimwe kibaho gishoboka ntakoze. Nakugendanye igihe kirekire mu mutima wanje. Nagize umunezero igihe ngarutse ngaha mu Burundi. Wewe niwe wamye uri mu mutima wanje. Kuki utantegereje, Greta? Why utantegereje mpaka ngarutse? Urazi uburibwe nagize kubera wewe, cyangwa urazi amakuba noba naraciye ku bwawe? Urabona turi mu nzu y'undi mugabo, kandi inzu ntiyubakwa mu yindi. Tegura umwanya tubiganireho. Escort, aho ubona byancyanze, nabuze icyo fata n'icyo ndeka. Fora yarajye, kandi icyo nagutangaza, yarajye n'iwanjye, kandi nasanze azinanye n'umugabo wanjye. Nabuze ikintu na kimwe nukora, kandi Fora urazi ko ari rwo rukundo rwanjye rwa mbere. Greta, inkuru ya Fora yararangiye. Ni kumenya ico Bahizi yakumariye mu buzima bw'iwawe. Ariko umenye, umugore w'ubwenge yubaka urugo rwiwe, ariko umugore atafise ubwenge asambuza urugo rwiwe n'amaboko yiwe. Uranahura? Bakuze. Wikuza. Nenda gukumbuye. Nuko iminsi myinshi. For real, nenda gukumbuye. Cyane rwose, nanje nuko pe. Ibihe byadutandukanye. Siyo n'uwaduhevye. Oya, biratandukanye, gusa ubuzima niyo butuganisha. Nahisemo gutanga amahoro. Byaba bigoye. Kuzina biragoye, gusa nibwo buzima. None gakuze nandakubaza, uriya mugore yaguhaye ikiyakuroze n'ibiki? So sinzi ukuntu nobisigura, ariko ni urukundo gusa, turakundana. Urukundo n'amadayimoni. Amadayimoni n'ubundi amadayimoni nk'uko wabivuze, ariko icyiza gusa n'amahoro mu mutima. Uzogaruke nta na kimwe gamuhera ni muhira. Hama tante arakomeye? Sha, tantine araho, ameze neza, arashima vraiment. Ndamukumbuye, gusa biba bingora ukuntu nomuturikiye. Erega uzogaruke muhira ni muhira, uzoronka vyose burya wari umeze ubwa mbere. Sawa, reka ndabyizera, ariko burya kuzindi jewe umuryango burya waranciye, kandi wampoye amahitamo yanjye, ariko it's okay, ni byiza, nta kibazo. Be, wiriwe gute? Umunsi wawe wagenze gute? Mbarira kwanza, uvuye he? Sindi kuvugana nawe, uvuye he? Be, kumenga urashavuye. So, turekane n'ibyo basi. Nari kumwe na Marezo, mvuyeyo naciye ku Mutana. Hari umuntu twari turi kumwe ca ndataha. Kumutana wari kumwe nande? Siniko mbarira wewe, eh? Hari umuntu twaba turaganira business. Business ya business warimo yari? Twayaze umwanya muremure ariko ntarambwira icyo wampamagariye. Okay. Icyatumye ndaguhamagara, hari akazi kabonetse. Hari umubosi ashaka yuko haba umuntu aza aramuzanira ibidandazwa bivanye hanze. Hama bambwiye ko bishoboye. Byoba byiza ni ukuri. Byoba byiza. Bishoboye, barabimbwiye. Mugava hari ikintu nagomba ndagusabe, ya, hari ikintu nagomba ndagusabe. Urazi yuko isi tugezemwo ibintu biragoye, kandi sinzi ko byumva nagukunze. Sohokanye gute? Je ndubatse. Ibyo ndabizi, urubatse, madamu wawe afise imbanyi. Muga naranumvise yuko banamwase muhira, none ejo ubona hari ico mbaye? Ibyo biragoye. Ari affaire y'akazi, it's okay, ariko ari affaire y'urukundo, by'ukuri umutima wanje. No, ntabwo ari ivyo, tuzobifatanya byose. No, ndavuga je ntaco bintwaye. Ya, ntaco bintwaye. So, ngenda ari imbere. Bwira ari. Biraboneka kabisa, biraboneka ko ari muri business, kandi iyo business irakomeye. Be kuri ino si umuntu ntobesha, ni wowe. Ukuri kwanje ni wewe. Bahezi, mbona nk'umwana? Ivyo ndiko ndabona vyipasa ngaha n'uyu muntu, bibaza yuko ntabibona, eh? Cyane ho bavuze ngo umugabo n'umwana w'uwundi. So be nibaze ko ibyo ari ibintu bisanzwe. Ndazi ko usobanukiwe, unzi neza rwose gusumba abandi bantu. Nyizera ibyo ndiko ndakubwira. Ubwo ni ububeshi. Nanjye ubwanjye sinzi ngo ibyo byagenze gute, ariko ukuri ni uko ndiko ndakubwira. Nyizera, nari muri business kandi tugiye kubaho neza. Uvuze ngo business? Ntuzongere kugerageza kunkora mu bwonko. Iyo bumenye umwe bwari ikindi.